Jotono lamsogo Y Kokborok Story channel o. Puilano kaisa kubui kok, tai o kok ekdom nangmani kubui. Tabukni hamjakma borokno manani hwnkhe belaino thugo. Tai nwng jesphano nwng khoroksa borokno nwng bini bagwi kobor kubur chawi bwkha bukhuk rwui hamjak tongdi. Kwpalo kwrwi hwnkhe manano kwrwi wngwi thango nini o hamjakma borokno. Aw, o kok belai kubui, o kok belai nangmani. Norok o kok bisas khaithu khayathu, o kok le ekdom kubui si. Tangwi o kok sai tong hwnkhe khoroksa Omor Debbarma bini para Khowai. Bo khoroksa bwrwi Champanagar side ni bwrwi Nisari Debbarmano hamjago hwnwi propose khlaiwi hamjakmani. Phiyaba o bwrwi hwnkhe bono sak nangya. O bwrwi je saimankha bwrwini bini ma babusong bo kisa gosiya hwnwi, mani chwla khai bigra. Aboni bagwi bini ma babusong soya hwnmani kok ta. Tabuk hwnkhe o Nisari Debbarma alka chwla bai kharwi thangkha bini hamjakma chwlani nogo. Tabuk o chwla belai dukhu nangjak, obo hinwi sawi tongkha bini story no kisa sawi khwnaridi je ang hamjakmani, ang je borok bai sak nangya khlaijago, obo hinwi sawi tongkha Omor Debbarma Khowaini chwla. Phaidi hwnkhe puilani simi paithak jora o video no naiwi kaham hamya joto buji nailaino o Omorni story no. Puila swkang Nisari Debbarma bini mama mami song aro beraina phaikha, mani bini mama mami songni para o chwlani para o no, mani bini mama mami songni para o chwlani para o bong gusti bo aro beraina phaio hwnmani kok ta. Hinkhe o chwla a jaga o nugwi mani beraina phaio, a jaga o nugwi o chwla hamjagwi thangkha, arono nugwi hamjago hwnwi propose khlaikha ta, propose khlaimani bwrwi hinkhe puila o le gosiya tongmani no, ulo paithak phaisingo hinkhe chwla bai bwrwi hamjak lai no paikha. Hamjak lai hinkhe no je bwrwini buma bupha saimankha, bwrwini buma bupha saimanwi o chwla bai kaiya, atwi chwla kwrwi rok bai le ta hamjakdi, abo hai rok bai le kaimaya, obo hai hinwi je bwrwini buma bupha sakha. Tabuk hinkhe o bwrwi bo je bini ma babuni kok bini yakarwi rikha o chwla no, tabuk hinkhe tei khoroksa chwla bai se kharwi thangkha. Tabuk hinkhe o Omor belaino dukhu nangjak tongkha bini khani story, bini hamjakma bwrwini bagwi. Tai chwlani bwkhao kaisa kokno kwcharkha jotono, ang wngma hai kebo ta wngthu, kebo bwrwi bai ta thokijakthu, obo hai khe. Tabukni jora nini thani tamo tong rang sinaio, nini bwkha kaham de, borok kaham de, sitra de, chwla kaham de wng tong, kuno naiya aborok, tabuk rang si, je rang gwnang hwnkhe bono kubui hamjakma borok bo mano, jesa borok kaham phano wng tongthu, je bigra bwsa hwnkhe borok hamya bakpar hino sajago, phiyaba je gwnang bwsarok hwnkhe jesphano gunda bakpar wng tongthu, a borok se kaham hinwi sajago, obo hinwi o chwla kok kwcharkha. So hinkhe norok le obo hai kok rokno khwnai norok le tamo uansuk, nokni khani kok bo comment khai sadi. Ang le obo hai kok rokno khwnaui ang le bwkhao belaino nangjago obo hai kok rokno. Tabukni o jora obo haino choli tongo. Nini thani rang kwrwi hinkhe nwng je borok bai sak nangya khlaijak mano nini hamjakma borok bai. Phiyaba je nini thani rang puisa tongo, o borokno nini thani nwng respect manwi thanai, kubui hamjakma manai o borok. Phiyaba salsa o borok hamya wngwi thango, nwng uansugwi da nai, o borokno nwng tini kaham hinwi bisas khlai thangkhana bla, o borok salsa hamyawi phunuk rijago, aphano bigra bwsano khe muitu khlaio. Hinkhe tabukni bagwi video aswk jora no wngsito, malai phinai norok bai next video o. Tai channel no kwtal wngwi tongkhe ba channel no tabukno subscribe khlai paidi ta, tangwi hinkhe obo hai video norok daily regular manani bagwi. Ani samung kha real story kubuino sawi khwnanani, abono ani samung, tei kunu kwrwi.